Day 9 na sa school si BBN. So, day 9, guys. No. Day 9. Oh. So, day 9 na pala si Enzo, guys, sa school. So, ayan lang muna yung outfit niya, guys, kasi may mancha pala yung uniform niya, guys. So, mag-school si Bibi today dahil Friday, day 9. Let's go sa school, Enzo. Na? Ikaw si dinosaur today. Saan nga punta sa school? Hello, Pap. Hello, everyone. Mag-school ako today. Sabi mo. Wala. Open na ng gate. Mama, please. Si ate. Ate. Picture kayo ni ate. 1, 2, 3. So cute. Straight line. Straight line. Make a line. Sige. Make a line. Make a line. Oh, sulat. Sige. Sige, ganyan. Dito. Uy. Enzo, dito naman. Wala yung star. Kau banget kita parang lambot na kaway pa ito. Tama yung mama. Nagtuyok sila sa sapa. Ay. Ma! Palit ka. Sit down.